Sika ti ragsak ko. Tinapalabas, nasair ni Jinky iti nasauken Juana ni Elisa. Ket napan naginom iti restaurant ni Richard. Nagdanag ni Doña Marita iso a pinasapol na kadadong ken Oliver. Parbangunen iti nakariing ni Jinky, ket nagawid iti balay da Doña Marita. Imbaga na ken ni Doña Marita ti rason no apay anapan nagpartek. Gapu iti dayta, nakapungtot ti Doña ket kinasarita na ni Elisa. Apag isumet a nagtempla daytoy iti kapi apara iti Doña. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo ana paulwan. Sika ti ragsak ko. Kastoy ti maiparbeng iti da ito'y akapit. Senyora, insabwag yumatan kanyak tinapudot akape. Saan kan akasapulan dito'y balay ko? Pumanaw kan itamot lang. Senyora. Pumanaw kan! Sige, senyora. Pumanawak. Nga mabalin ka di nga ibagayo kanyak no anya tinagbasula. Ha! Sakit ka ti ulok, mawatam! Saan asikati mang dadaal iti relasyon da Oliver ken Jinky? Ala, ingkalaan aminan abadom kat pumanaw kan! Senyora. Itad ko ti sweldom itabulan kat pumanaw kan! Good morning, iho. Nakaumay ka man na nasapa dito'y pasdek ko. Papa, umanugot kayo kadi. Naibagak nga kalay sa ako ni Elisa. Anya? Tapno mamingga ni Jinky. Ikalay sa ako ni Elisa. Ay ayatem ka di ni Elisa? Uwan, Papa. Ken ay ayatan nakmat ni Elisa. Amom, iho. Saan ako montra iti dayta? Tatinasken kanya kat naragsak ka. Ngem di ka agapura, iho. Panunutem ko man ni mamam. Sigurado agumuraken ka. Amumeten ti ugali na. Papa. Di ka agapura, iho. No di ka tulungam ni Elisa tapno sumaya ti biyag na. Taday talang ti amok apamuspusan tapno maaklon na ni Elisa kas manugang. Sige, Papa. No makita ni mamam anasaya ti biyag ni Elisa, amok asanton ako montra iti ayan-ayat yo. Kat dita, naragsakton ti linangan nyo. Awan ti gumurgura, ken awan ti masaktan. Anya ti kinunam, Elisa? Bimanaw kan dita balay da senyora? Wansita, pinapanaw nak ni senyora. No kasta, sa dino ti ayan mo ita? Mangsapulak iti mabalin ko apag naedan. Sana bale, tadamot basit urnong ko. Saan amabalin, Elisa? Ibagam no sa dino ti ayan mo, tasuruton ka. Agikatakon kas babaunan da senyora. Di mo aramidan dayta. Awan katulong dan no pumanaw ka. Ngam kasanukan. Di napakadanagan. Mangsapulak iti sabali apang gadak. Sige, ngam ibagam to kanyak no sa dino ti pagnaedam tasarungkaran kanto. Wen, sita. Sige, kastapay nga rod. Bye. Bye, Elisa! Agan-anad ka Oh, naragsak ka itan, iha. Tawanan ni Elisa dito'y balay. Wen, Mama. Thank you, Mama. Ipakita lang kan ka, amas napat patag ka kanya. Ngam iti day jay akatulong, iha. Thank you, Mama. Kayat ko ti ag-celebrar. Agpa-i-deliver ak iti taraon. Manipod iti restaurant ni Richard agayam ko.
Sige, sikati maka mo, iha. Rambakan ta. Ti kaawanan ni Elisa, dito'y balay. Hello, Oliver? Hello, Elisa. Mabalin ka din umay kaita dito pastek ko. Sorry, Oliver. Ngam, ada importante nga asikaswak ita. Sige, masapa ka lang nga gawin dito balan. Takayat ka kasarita. Awan ka din ti ibagam, Oliver. I-off ko to'y cellphone ko. Sige, agkita tantulangan inton malam. Bye. Sorry, Oliver. Saan ta pa lang nga kita? Dito yak pa lang terminal ti bus. Agtugtugawak pa ila dito eh. Tapanunutak no anya ti rumbang nga aramida. Wan, Sir Oliver, pudno amin nga imbaga. Sita! Ha, ada ni Senyora, Sir. Sige, bye. Ag cellphone ka nga oray madamati trabaho. Importante nga may, Senyora. Diyan nga min kabsat ko. Kasapulan naman ang ti kwarta. Iso amang ipatuludak manon, Senyora. Awan bibiyang ko dita. Anya, naisagana mon tilamisan ijay terasa. Wan, Senyora. Sige, orayom ti makan amay deliver dito'y balay. Kat idiretsom ijay terasa. Wan, Senyora. Wow! Nag-iimasan ti makan? Amoyo ka di mama? Talaga ang magusto ti restaurant tagayam ko? Naimas ti makan ijay. Biliba ka talaga. Kasta ka di. Wan, mama. Talaga naragsak ka, iha. Nakaragragsak, Mama Marita. Wala nga rutin, iha. Rugyan tantimangan. Kayat ko, day tagarlic butter shrimps. Amo ka paboritong dayta, mama. Iso amay sa kadagiti in-order ko. Oh, agihaman na, iha. Okay, mama. Ang celebrar ta. Oh, Oliver. Umay ka. Danggayan na kami kan ni Mama Marita. Agakaimas at araon ti in-order ko iti restaurant. Oh, iho. Nagsapa ka man anakawid. Sa dino tinapanan ni Elisa, mama. Apay ni Elisa. Sa dino tinapanan na. Pinapanaw kon. Gaputa ka na yun nasaktan tirik na ni Jinky. Nabin anon a kinasaritak ni Elisa. Adinan aramidan ti kasta. Ngamsaan mat ngagtungpal. Apay, asino kumamang pasakit itirik na ni Jinky? Pudno ti ko na ni Mama. Diyak lang amin kaya ti agipulong kan ka. Gaputa amok asyak tumatla ti dakas. Ngamin, mas napatpatig kan ka dagiti katulong ngam iti siya. Di mon sapulan ni Elisa. Gaputasanan ngagsubli dito'y balay. Dita kayon. Oliver, iho! Sa dino ti papanam! Mama, napanan. Di na kan intal talag. Okay lang, dayta, Mama. Iha. Amon ka di, Mama. Nasakit kanyak ti kastang aramid ni Oliver. Ipasimudaag na. Asa anak, anapatag kan kwa na. Iha. Di nakpagan ano ni Oliver. Katsapulan na ni Elisa. Kaya't nasawan dayta. Sa anak nga importante kan kwa na. Elisa, agyaman ak ta sinong batam ti awag ko. Ibagam no sa dino ti ayan mo, ta umayak adagos. Di nakpaila panunutan, Oliver. Sigikit din. Maturog kan, tarabiin. Sana mapalin. Agsarita ta kuma iti personal. Oliver, Pangasim ko ma, Elisa. Pangasim. Di mo aramidan ti kastoy kanyak. Agkita ta ko, ma. saanan anaskan? Pangasim. Agkita ta ko, ma. Ibagam na sa dino ti pangkitakan ka. Tagsarita ta. Pangasim, Elisa.
No kasta, dito'y hotel tinagdagusan. Wen, Oliver, Ijay kan apartment kong agnad. saan ang mabalhin? Kat dumngag ka iti ibagak. Elisa, Ay ayaten ka unay, Oliver. Ngam saan ka ang magawat? Gaputa kayarigak ti daga. Kat kayarigam ti langit. Saan ta ang maibagay iti tunggal maysa? Elisa, Nagamamirisak. Kat saanak ang maikarikan ka? amok nga kakasakit ti balikas ngayon sawang ni mama. Ang laglagi pang kumay, Lisa. Nga awan ti asino man ang makalapad iti panagayat ko kan ka. Kabalak ti mang talikod iti kinabaknang. Basta saan ka mapukaw iti biyag ko. Saanak ang mapukaw iti biyag mo? Nudikat, kasapulan nga agin nadayuta pay laang. Gaputad da kayat kong aragpatan, Oliver. Pues, tulungan ka tapno maragpat mo dayta. Naragragsakak amang ragpat. Babaan iti kabukbuko na kalingat. Bayan na kamang ragpat asisyak laang. Elisa, kayat ka di asawan dayta. Asaan kan amakita pa'y. Juan, Oliver, Elisa, ngam ikarik. Si kalaang tiinak ayatan, Oliver. Inspirasyon ka. Tapno maragpat ko ti kalikagom ko iti biyag. ikarikmat kan ka, Elisa. Sika, kat sikan tulang tinakayatan. Kat urayak ti panagbaligim. Si dadanak lata tumulong. Iti ka nito akasapulam ti tulong ko. Agyamanak, Oliver. Elisa. Inarakop na. Elisa. Oliver. Agyamanak, madam. Nainbaglangan ta nakitak ti nakapaskil dito'y paraangan nyo. A wanted border. Bayat ti panagnak ngagsapsapul iti pagabangak. Wan, bakanting amin ti maysa asilid. Kat babae ti kayat ko nga agabang. Siya kun ti agabang, madam. Sige, total. Makitak iti langgam anasaya at kaatao balasang ko. Agyamanak, madam. Inak nga rod alaan dagiti gamit ko. Tagyan akong dito'y. Sige. Di kay agdanag, madam. Mangtedak iti 2 months advance. O sige, nasaya at magngarod no kasta. Magustuak dito'y. Gaputa medyo adayo iti sentro. Nataltal na, madam. Wan, balasang ko. O sige, agabang kangarodan iti bakante asilid. Amiga Christina, nasayaan mo tadagayam agnaed di tapaabanga masilid. Wan, amiga Julie. Total, pimanaw ta sigod nga agnanaad. Iso apaabangak, ta iso paya kwarta. Wan Kantap no adda kaduak, tanagrigat ti agmaymay sa. wan sigurado ka kadi anasaya at tao dayta. Wan, amiga, kan napintas abalasang. Kasta tinapasamak, madam. Iso akapilitan api manawak. Kasta gayam. No kasta, awan pa'y panggadam. Adan nakita ka pagaplayak, madam. Kat inton bigat, inak agaplay iti dayjay a restaurant. Barang maawatag.
Kasano no saan ka maawat? No saan? Mangsapulak iti sabali. O sige. Nagbayad ka matkit di iti 2 bulan. Iso nga awan parikot. Ngamnas kan ang makabayad kanto iti maikatlo a bulan. Wan, madam. Lukas na. Nalaing kang agluto? Wan, ma'am. Sige. Awaten ka at tumulong akas cook. Agyamanak, ma'am. Ditoy, nasingpet akin kuko iti dayto a restaurant. Ngam di na kayat asawan, nga agabuso ka. Sumra kay ti oras, kan di kag sadot-sadot. Iti kanito anaduktalan na kasta ka, ikatan na ka. Wan, ma'am. Sige. Total, kompleto kamot iti impaalak a requirements. Iso ang mabalin mo ti Mang Rocky. Agyamanak, ma'am. Nang rugintay nag-apply akas servidora, Richard. Ngam gaputan nakalanad iti application letter na analay nga agluto. Iso nga intulod kon iti kitchen. Ngam ko na, agluto iti simple. Taramanan ta no naimas metlaang tiluto na. Sige, sikan ti makaamo iti dayta. Mapagtalkan matilangan ha. Iso asapay lang ko ma. Ta saan amang ipaay iti parikot. Dayta ti kita, Tess. Amangan met, no apera, kas iti may sa servidora. Apaan na amin nakakadwana. Iso nga inikat ko. Sikan ti makamo iti dayta. Kilatisem ana imbag dagiti sumrek at trabahador. Tapno saan ta nga agparikot. Oo. Oliver. Sabali ti madlaw ko kan ka ita. At ang sakit di parikot mo. Babae? Richard. Ay, dayta ti may sa rason. Nuapay ajak pay kayat ti makiayan-ayat. Ang mga nuag problema akasken ka. Uy, di kag bartek Narigat ti mahang-over. Di kag danag. Saan ngagbartak? Asino ka di ti awanan bain a babae anang paaygan ka? Ha? Iti dayta kinataer mo? Pinaay na ka? Richard. Ngem babae la dayta, Oliver. Ado dita ti mabalin mo a pagpilian. Iso adi ka nagliday akasta. Bayam, no adda maamamok a napintas adayag. Yam amok kan ka. Agyaman ang iti panangandingay mo kanya, Richard. Kasta talaga ti agkabsat. Kat sige, danggayan ka nga uminom. Ngampang nga asim, tasaan ka nga agbartek. Saan nga tan nga agkita da Oliver ken Elisa? Anya ti pagbanagan ti ayan ayat da. Gagayem, di uliwayan adenggen ti ituloy ti nobela tayo anapaulwan. Sika, ti Ragsako. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay sagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Sika, ti Ragsako. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.